Sorkar phaikha, biyang tini Tipraland, o Tipraland sanairok tini biyango? O Tipraland sanairok tini biyango? Tipraland ni bagwi kaklaiya, Tipraland dabi twi kaplaiya, montri thangmani bagwi kaplaio. Tipraland ni bagwi kaklaiya, sabo montri mannai aboni bagwi kaklaio, rang puisa ni bagwi kaklaio. Tipraland, tini Tripura rajyo hakar obostha, siklani chakri kwrwi, bakri kwrwi, samungni bebosta kwrwi, kami amchaio borokni rojgar kwrwi, kamini amchaini ADC elakani bazarrok kami chongbura hai wng tongbaikha tabuk. Sabo kok sanai? Ahai se hwnmale our right, our land, our right, chiriklaio kha. Delhi thanglaikha. Bosta kanwi mwsala himrilaikha. Ulo biyang thangkha hwnmale? Boro thangkha? Our land, our right hwnwi aswk chirigwi lorai khaiwi Delhi ni lamao bosta porjonto kan rwui aswk khaiwi bwkhani muktwi khiklai rwkha Tiprasa rokno. Tini saboni turumo hwnkhe ahai khe thokejagwi, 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 thokejagwi rajniti ni sikar jodi wngkha hwnkhe thangnani lama biyang tongnai? Thangnani lama biyang tongnai? Obo hai khe ta thokajak se. Tabuk bo haino teisa last fight, ses fight, rajniti last fight tamo? Nwng tamo samung tangnai, siklani bagwi tamo samung nini? Borokni bagwi tamo samung wngnai? Sadi abono. Sir, tabo ADC haphang chalokma bai, norokni jorao je ADC haphang chalokmani, nwng bomo hai khlai nuk? Na, ADC tabuk je choli tongma bai chini Bamfront porichalito ADC prosason, abo bahai khe nuk hinwi sanani moto to kunu phano kwrwi, karon chwng ADC Bamfront ek dhoroner dristibhongi twi chalogo, tabuk Tipra Motha ADC prosason borok ek rokom dristibhongi twi chalogo. Jani ja ekta motto tongo, saboni bagwi tamo samung tangnai, abo jani ja uansukmung, jani ja motto, jani ja ekta lokho tongo. Sei lokho onusareno samung tanglai tongo. Chwng samung tangphuru wngkha khe sabono chwng ogrodhikar rwnai, bo jagano ogrodhikar rwnai, abono bichar khe chwng samung tango. Jemon chwng jara tangwi chanai, huk khai chanai, gairingo tongnai, sikla bekar, bongni bagwi tamo samung tangnai, abono bichar khaiwi uansugwi chwng samung tango. Aboni bagwino gairingo tongnaini bagwi nok tangwi rwdi, Nukhung Hamari Housing Scheme. Hapung hatai kwlai tongo ADC elakao, prai 70% ni upor mura hapung hatai tongo. Aro rubber kai rwdi. Prai 92,000 nukhungni borokno rubber kai rwui borokni thangnani lamano kisa kotor khaidi. Siklarokni bagwi Sikla Ham scheme rok khaiwi 1 lakh taka, 5 lakh taka, 10 lakh taka loan rwdi, bank bai khaiwi guarantor sara 5 lakh taka rang wngkha kwlai, 1.5 lakh taka ADC subsidy rwdi, ahai khe borokno bachina jaga kisa khaidi, gari gura magna rwdi, decorator ni manwi rwdi, current swnamnani manwi rwdi, bwkhnai ranai rokno sahajyo khaidi, kol kainai rokno sahajyo khaidi, grill ni samung tangnai rokno sahajyo khaidi, bike swnamnai rokno sahajyo khaidi, ahai khe sikla rokni samungni bebosta khaidi. Hwnkhe ar aboni loge lama, twi, hor, lekha pora, 45 ta hostel ADC elakao chwng khulokha. Ahai khe protek kami amchaino school gori tisadi. Ahai khe samung tangnani jagano kotor khaidi. Hwnkhe tarpore bibhinno chini bhasha, hukumu bono kotor khaidi. Bharat borsho kunu jaga kwrwi. Tripura rajyo to ekta somoyo uansuk se maya bo. Goria mamita mwsawi kham, goria kham tamwi BA porjonto nwng degree nai mannai, ei dhoroner college, ADC ni aino kintu college khuluknani kono right kwrwi. Kintu borokni ichha, akhankha, proyojon, obo bai bichar khaiwi chwng rwchapmung college Goria Mamitani chini hukumuno romwi narwknani nangnai, bono pholokna nangnai o uansukmung theke. Bhasano unnoti khaina nangnai, hwnkhe unnoti khaina hwnkhe tamo khaina nangnai? Kokborokno school o sikkani madhyam simi ya. Kokborok bhasano nwng rotok karidi. Tini theke 300 bosor age, 400 bosor age Kokborok bahai tongmani, bo jagani phaikha rotok kariwi bono kotor khaidi, borok theke sikka grohon khaidi. Nini vocabulary, terminology, tei bigyan projukti phaikha, mobile no Kokborok bai tamo hwnai, kolom no tamo hwnai, abono snamdi. Ahai khe nini Kokborok bhasano somriddho khaidi. Nini achaima theke thwimani porjonto koto rwchapmung, soto soto rwchapmung tongo, protek jonogosthini no. Age kisa misa thumlaikha, kintu chwng prai 2-3 bosor khoros khai, koyek lokho taka khoros khaiwi Mahabharat ni chaito kotor bono collection khaiwi prokash khaikha. Ahai khe Kokborok bhasani somriddhi, Kokborok bhasano somriddhi khaikhe simi chuklak. Nwng bono porina jaga khe rwdi, ang bai Kokborok library. Sudu ADC headquarter ya. Protek zonal headquarter o Kokborok library khaiwi Kokborok porinani jaga khaidi, boi snamdi, boi swinairokno khatung rwdi, rang puisa rwi chubachu rwdi, ahai khe bhasani bikas khaidi. Hwnkhe tabuk abo saka hwnkhe to 5-10 minute sabai nang kokya. Eto birat samung chwng je khaimani. Hwnkhe chini hukumuno borokni thani tlang thanani bagwi museum snamdi. Hwnkhe ahai khaiwi emon kunu dik bad kwrwi je digo ontoto pokkhe chwng chini bororokni tongmung chamungno romwi narwknani bagwi, bono kotor khainani bagwi, bono pholoknani bagwi samung tangjakya. Chini protek jonogosthini raida tongo, custom tongo. O custom no ain khaidi, customary law. Prai soi satta jonogosthini customary law khaiwi chwng already governor ni thani pathokha, kintu tabuk porjonto BJP IPFT ni sorkar, governor abono approval riya, abo belai khakamani kok. Ekmatro Jamatia customary law simi pass khaikha. Abo chini sorkar tongphuru pass khaijakha, kintu tabuk aboni bagwi tai bakita pass khaijakya. Hwnkhe ahai khe chini je samung bwtang ta duita 4-5 minute abono birat khe sanani sujok kwrwi. Hwnkhe tabuk je nwng samani tabuk je Tipra Motha song ADC prosason phaimani pore borok bahai khe samung tang tong abo jonogon no sinai. Jonogon no sinai bahai khe tamo samung tang tong. Swngna muchungmani, norokni government ni jora Khumpui Academy hai aswk school kotoro, mane rang chalaimani, hai khlailaimani, channel hwnmani scam rok aswk nukya. Phiyaba tabo hapang je chalwi tongnani, o 2-3 din ageno je news viral wngwi tongmani, rang chalaimani potri pot. Je government no borok silchoi hamya khai tongmani, kunu FIR bo khaijak, kunu khaijakya. Obono twi le nwng tamo sana muchung? Na, abo to ekebare wngnai no thik ya. Are school bhorti wngnani bagwi rang rwnani nangnai, obo boja thang soi khe ba. Abo to belai abo durbhagyo. Ar bishes khe Tipra Motha hai ADC prosason tongmani pore BJP hoito wngwi mano ba onno dol rok wngwi mano, kintu Tipra Motha hai prosason erokom bhabe tongmani jagao obo hai ghotona abo ottonto durbhagyo. Eto boro shoktisali organization twi tongwi ebong borokni je commitment tongmani, borok transparency prosason chaloknai, kintu tini bo jaga thang soi khe transparency. Prai somoi no potrika rogo nugo, EM rokni mungwi nugo, CM rokni mungwi nugo, borokni takhuk bukhuk rokno chakri rwo hwnwi nugo, bongni takhuk bukhuk rokno contractor ni sujok subida rwo hwnwi Facebook rogo nugo. Asole aborokno twi borok bisi sanani kisu kwrwi ang, borokno nugwi tongo, borokno bichar khai tong. Tarpore jara transparency ni kok sanai, bises khe mangwnang Pradyut Kishore Debbarma bini je commitment, bono obo roto kariwi abono rokha khaikha hwnkhe, ADC elakani borok rok kaham wngnai, kintu abo wngnani ekebare onuchit. Othocho ei je Khumpui Academy, asole 1996 salo prothom o school no khulukjakmani. Rajya sarkar ADC ni khomota wngkha primary porjonto, kintu chwng 12 porjonto bono tlang thangkha. Bahai khe tlang thangkha, chwng education department ebong board ni permission nawi o school no khulukha. O jaga tamnai toothpaste tei karma khai, brush tei karma khai, thok, saban, shirt, pant, juta, moja bebak no je nangmani, ekjon satro ni bagwi ja nangmani bebak no magna rwjago o jaga. Kwchangmani ri theke arombo khai. Kintu tabuk to abo pura puri bondo wng thangkha hinwi khwnao, rwjakya. Aboni bisingo borokni porinani agroho Khumpui Academy o age theke no tongo, chini amolo bo tongo, tabuk bo tongnai, bobishoto bo tongnai. Kintu abo o jaga beaini bagwi erokom khaimani obo to wngya. Jara khainai borokni bichar wngthung, aino no bebosta grohon khaithung ADC prosason, obo ani kok tongnai. Thank you. Thinango GMP eba borokni tang bwtang Tiprasani hamkraio bwswk yapri sei tong tabwswk jora? Na, chwng to ADC tamnai GMP to bini swnamjakma se Tiprasani samung tangna bagwi, Tripura rajyoni samung tangnani bagwi, borokni hamarini bagwi. Ebong bini itihas jemon kolokma, sujok samung tangna sujok manmani pore bini samung bo kolokma list no tongo. Kokborok basa sikriti tei karmo khaiwi ADC gothonni lorai, tar poroborti somoy ADC manmani, sikkani je andolon, ekta high school, ekta senior basic school, 78 salni age Bamfront sorkar wngya sini ADC elaka, Tiprasa elaka kwrwi. Tabuk tini Bamfront no phaiwi school khulukha, college khulukha, ekta block tongmani ya, block khulukha, bibhinno office adalot khulukha, lama twi horni bebosta khaikha, ekbare 100 bak khaimankha chwng o dabi khaiya, kintu khaikha, khainai no tongnajakha. Kintu tabuk je choli tongmani obo se bondo, school o tini master kwrwi, tini twi kairi rikha, twi o, twi ni derai thangkha machine, swnamnai borok kwrwi, Bamfront ni amolo lama khaikha, lama tamhnai swnamjakya, gari gura choliya, block chwng khulugwi rwkha, block office o tak borok thangnai kwrwi, o jaga samung kwrwi, ekta hahakar, ekta akal obosta tabuk choli tongo gota rajyo no. Hwnkhe chwng je samung bwtang tangmani bisingtwi no borokni ekmatro hangpraini lama onek dur ogrosor chwng khai mankha, phainai dino sujuk mankha khainai. Chwng GMP, Ganamukti Porishod, ja mano khari khainai, jeta manya, tamni bagwi manya, borokno bujagwi sanai, borokno kintu chwng bibranti khaiya. Kintu kubun dolrok, ang chini rajyoni borokrokno, bishes khe Tiprasa bosongni takhuk bukhukrokno ang sanani naio, chwng tai bwswk khe thokejak sinai, tai bwswk khaiwi thokejak sinai. Ang agini kok saliya, kwchak buya, kuphur buya, buini tola tongya, godok chanai, chakhwi chanai, a kokno saliya. Tabuk recently 2018, ang 2000 salni kokno saliya, o siklarok norok bachalaibai sidi, Tipra amani mokolni mukti hunani nangan hwnwi tamnai mwsa mayung chwng hwnliya, kwchak kuphur chwng hwnliya, bebak thansa wnglaiwi chwng ADC se ma sek sinai, ADC sokha, tamo wngkha chwng bebakno sai mano, a kokno ang saliya. Kintu 2018 ni porni itihas ghotonano sana. Are Tipraland, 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 Tipraland hwnwi chwng chirik laikha, sakni ri khuk rwlaikha, sorkar phaikha, biyang tini Tipraland, o Tipraland sanairok tini biyango? O Tipraland sanairok tini biyango? Tipraland ni bagwi kaklaiya, Tipraland dabi twi kaplaiya. Montri thangmani bagwi kaplaio. Tipraland ni bagwi kaklaiya. Sabo montri mannai aboni bagwi kaklaio. Rang puisa ni bagwi kaklaio. Tipraland. Tini Tripura rajyo hakar obosta, siklani chakri kwrwi, bakri kwrwi, samungni bebosta kwrwi, kami amchaio borokni rojgar kwrwi, kamini amchaini ADC elakani bazarrok kami chongbura hai wng tongbaikha tabuk. Sabo kok sanai? Ahai se hwnmale our right, our land, our right, chiriklai ukha. Delhi thanglaikha. Bosta kanwi mwsala himrilaikha. Ulo biyang thangkha hwnmale boro thangkha. Our land, our right hinwi aswk chirigwi lorai khaiwi Delhi ni lama o bosta porjonto kan rwui aswk khaiwi bwkhani muktwi khiklai rwkha Tiprasa rokno. Tini saboni turumo hwnkhe ahai khe thokajagwi, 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 thokajagwi rajniti ni sikar jodi wngkha hwnkhe thangnani lama biyang tongnai? Thangnani lama biyang tongnai? Obo hai khe ta thokajak se. Tabuk bo haino teisa last fight, ses fight, rajniti last fight tamo? Nwng tamo samung tangnai, siklani bagwi tamo samung nini? Borokni bagwi tamo samung wngnai? Sadi abono se. Tabuk bo teisa o thokejaknani lamano himlai tonglailai ha. Abo hai khe kintu jora kintu nono naising tonglak. Nwng mui chajak di, mui chajak ya. Tabuk globalization, tabuk biswayon. Je phan gwnang bo bwskango thangnai, je sinai bo bwskango thangnai, je rang gwnang bo chai mannai. Hwnkhe nwng somajni sobche durbol ongsoni borok, nwng nini tamo wngnai ba? Hwnkhe obo hai khe jodi chwng thokejakmano tongkha hwnkhe, rajniti ni sikar jodi wng tongkha hwnkhe, nono bwskangtwi nini sakni ri khuk rwi bo MLA wngkha, MLA wngnai, montri wngnai. Nono bosta kanrwi bo montri wngnai, MLA wngnai, escort ni malik ni wngnai. Kini nini tamo wngnai ba? Kajai o lama chwng uansukna nangnai, bishes khe chini siklarok, sinai nuknai takhuk bukhukrok uansuknani dorkar. Hwnkhe tabuk mane thinango ni kokno sana thangkhe obo sara tai tamo tongnai, tamo sanai? Ar nwng thaisingo tei kaisa jaga question khaimani, proshno khaimani, nongni ADC ni hapang tabuk rajyoni hapang bahai, na rajyo ADC chwng bangphuru chalok phuru bahai, tabuk chalok phuru bahai, tabuk jara chalok tongnai borok sao rang kwrwi hinwi. Kisu din age man gwnang Chief Executive Member bo telephone ekta bishes kaje kok samani, bobo sao, "Rang se manya, rang se kwrwi, samung bahai khe tangnai," hinwi. Thikno, rang kwrwi khe to samung bahai khe tangnai. Tebe ADC prosason bangphuru tongphuru bo rang maya, BJP IPFT khe rang maya. Chwngbo onek kosto kheno samung humung tangkha, kintu chwng development no bondo khai tongliya. Nukhungni guardian bo rang kwrwi hinwi sakhe chuglak. Rang bono jugar ma khainai. Je mansak bono jugar khai development ni samung ma tangnai. Tangthung. Tabukni ADC prosason to asole sotti no. Abo khubui khatungmani kok. Kaham kok abo. Young, khub dynamic. Khub tamnai borokni je khainani moto energetic bebakno. Olpo boyos, lekha pora sijak nukjak, borokni emang onek kotor, khaikha hwnkhe onek kisu khaimano. Kintu borok kintu je asa khaimani o asa moho abo aste aste bai tongkha. Tamni bagwi hwnmale, karon ang sana naimani khe obo se, Borok ta rang kwrwi samung tangmaya hinwi sai tongo. Are rang kwrwi khe bo rang kwrwi ni samung tangdi ta. Rang kwrwi hwnkhe nwng 25 lokho taka ni gari kana nangya. Rang kwrwi hwnkha hwnkhe police barak tangnani bagwi lokho lokho rang khoros khai CM, EM ni chairman ni nogo dalan nok tangwi police tongnani bagwi nangya. Are nwng borok tongnani bagwi, sinini borok tongnani bagwi se dalan nok tangnani bagwi, tang rwnani bagwi nwng sak tai rakho. Police tongnani bagwi nwng dalan nok tang rwnani nang sinai. Are police nini da? Are age Agur Debbarma CM kha, Harinath Debbarma bo CM kha, TJS Congress sorkar ni. Amiya Debbarma, Debrata Koloi, borok bo wngkha. Ranjit Debbarma se wngkha. Koi bongni amolo to omtwi police ni, are abo berak tangmani nukya. Abo to Home Department ni kaj. Nwng police se nai hinwi sai tongmani, police se yakar mani, hwnkhe o police no tongna bagwi se nini aswk dorot. Rang kwrwi hwnkhe nwng abo da jorori prothom. Are tabuk to ja obostha. Are nwng rang kwrwi hwnkha khe ba ang hisab khe naimani ta. Tabuk zonal chairman, additional chairman, deputy chairman, vice chairman pho. Atta zonal snamkha. Aro sondot pokhe 24-25 jona bongno bata maro. Sub zonal tabuk 45-46 ta wngkha. Tamo chairman, deputy chairman, vice chairman, additional chairman, hwnkhe bebak no bata. Are nwng rang kwrwi hwnkhe ba tamni bagwi aswk chairman, vice chairman, additional chairman, deputy chairman khaiwi bongni 11,000, 9,000, 10,000, 7,000 bata rwna ba aswk. Hwnkhe o bata rwma simi se maso 1.5-2 koti taka khoros wng bwle. Ar ADC jara tongnai borok samung tangmaya, nwng chief advisor snamwi bono maso tamna 80-1 lakh takani gari bini pisone 1.5-2 lakh taka tang pisone bini ukolok khoros khai nangnai quarter rwui chief advisor snamwi man gwnang Bijoy Rangkholno. To oborok to tamo ba? Are ADC chalokna bagwi ADC ni prosason borok no tongo. Aswk chief advisor tongkhe abo de advice khaikha, sub zonal o char jona chairman tongna nangano. Zonal o deputy chairman, deputy chairman, additional chairman, vice chairman khaina nangano, bongno bata rwna nangano. Hwnkhe oro se rang bo thang tongra kha bwle. Rang kwrwi hwnkhe ba Goria Mamita mwsa rwdi. Gumbini rwchapna kwrwngno twi mwsa rwna nangano, abo to kok ya bwle. Ang dristibhongini kok sao, birat wngkha saya. Nwng rang kwrwi khe bo lal cha nwngdi. Nwng moduni cha nwngnai, nwng lemon cha nwngnai, thik ase cha nwngthini koi taka le khoros ang. Ang chama nangmano saya. Kintu ani kok khai nini dristibhongi naiya nangano. Thik ase lemon cha nangmani tamnai, green tea nangmani birat khoros wngya. Ang abo saya. Kintu dristibhongi rang kwrwi hinwi sa khe rang kwrwini tong kheno ma tongnai ta. Kintu nini tongmung bai le rang kwrwini tongmung nukjakya. Abono chini kaisa office ni borok sahoro, "Sir, nokni Bamfront CPM le gorib party hinwi, gorib ni khatano 7,000, 8,000 taka ni damo khato thulango. Tabuk le 40-50 hajar taka ni khat nango sir," hinwi. Hwnkhe ang sakha ta 40-50 hajar taka ni khato thuya khe, kaham khe thuya khe, bahai khe Tiprasa ni bai kaham uansugwi samung tangnai ba. Hwnkhe dristibhongini thik ase, EM, CM tamni bagwi 30-40 hajar taka ni khato thuyangnai bo thotong apotti kwrwi apotti. Kintu ani kok khai nini je dristibhongi, abo o jaga no nwng bahai khe cholina aboni reflection phaio, protipholon phaio. Hwnkhe rang kwrwi hinwi samo bai simi wnglak bwle, rang kwrwi khe nwng rang kwrwi thik mote khaidi, tabuk rang kwrwi le hwno bibinno jaga office khuluk rwkha, hwnkhe bongno officer rwkha, 10ta sub zonal office, tinta kwtal khe zonal office, nini assistant engineer office, he dorkar tongo abo. Nwng khulokha kaham no wngkha, promotion rwkha kaham no wngkha. Kintu tabuk borokni bagwi nwng alada gari nangsinai, alada thok nangsinai, alada assistant engineer office khulokha khe alada nini chair table nangsinai, alada tei kisa gari nangsinai. Iko tabuk char jona no chairman khaikha hinwi khwnao. Borokno bo thokni rang 20,000 taka maso ma rwnai phu. Tamo o ADC, Rajya Sarkar jemon TRTC tongma hai, Tripura Road Transport Corporation, ADC bo ADC Road Transport Corporation. ADC ni gari se lama o cholinai gari se kwrwi gra kho. Aro thokni kaisa BSC chwng Bamfront tongphuru khuluk kaimani, abono mwrwkna bagwi se tabuk kaisa corporation, Tourism Corporation ni chairman phu, tarpor nini Sports Council ni chairman phu, sotto mitha saimiya, ta borokno protek jono no naki tamnai thok ni bebosta khai ma rwnai. Thokni bebosta khaina thangkhe gari ni bebosta bahai wngna ang saimiya. Kintu khwnamani 20,000 taka thokni bebosta hwnkhe char jona chairman kajaga se lakh kaisa ba thang tongra kha bole. Hwnkhe oboni samung le tamo tong? Hwnkhe department no tongo. Ani kok kho jaga tei khe. Hwnkhe rang kwrwi le nwng khe nwng tabuk Ingreji bono hwno direction administration se khe de. Abo wngkha office ni prosasonik je khoros, obo se tabuk ei je chairman ni beton bhata theke arombo khaiwi, bibhinno bhabe tabuk khoros se bari tongkha. Samung le bahai khe tangnai ba? Ogrodhikar thik khai maya wngkha kai, ei rokom obostha wngnai. Phole tini ADC rang kwrwi samung tangmaya hinwi je samani, asole je rang mamani abo borokni kolyane thik moto khoros wngya wng tongkha, obo somosya ta. Jai hok, ang kha khainai, aboni pore bo borokni asa tongo, borok samung tangthung. Chwng to purno matrai sahajyo khainai, sohojogita khainai, borok samung tangthung. Samung tangnai bagwi borokno, borok kwbang vote, vote jiti rwkha. Kintu jebabe choli tongkha, obo hai khe le choliya. Thik ekei village committee bo ekei obostha. Village committee bo, are tabuk village committee vote wngana, vote dangno khata khaina saimiya. Wng bo to borokno chaloknai bole tabuk je chalogwi tongnai. Tamo chaloknai, obo hai khe jodi chalok kha, o village committee ni tamo mulyo tongnai? Tabuk jebabe village committee choliwi tongo, abo hai kheno jodi village committee choli kha hwnkhe, village committee nirbachon hwnwi bo tamo mulyo tongnai ba bini? Kajei, ei rokom babe tabuk jeta choli tongmani, abo kintu ekbar khub kaham transparency babe choli tongkha, abo sanani kono sujok kwrwi tei kha.